ase eng'encho abana bande nabakenire emechando nekona ngokora ya ogochiroche rende naegochi besa rinde tingwe bande bane barara ncha. Ase eng'encho abanto banchire chibesa bono yakogenda obetwe esindani ende yonsi yataka chisida bono ekero abetire esindani orora ng'a wairuri ibaga riogokora ebikori biaye biamobwaterani. Abasubati aba babo mbamenyete na bagaka babo abanyomete bakabareta bakabatiga ekenyoro bakagenda gotara nekero bachiete gotara abasubati abarigire mpango wa kando mipango ya kando nere yabaire oborito ekero yabaire oborito twabasugumire twabaikereire egere tobaboria omochando norori babwate kwanyora batigeire abana bagosoka korwa ase eng'encho chinyangi chiabo ase eng'encho emechando ere ase efamiri yabo bande bateba na enchara abande bateba bagaka babo mbari kobaika ang'e babashugurikere buna abang'ina babo. Buna inche nanyorete abana batato nkabuga ntare konyora na banane omoreri bagacha bagasira bono nkoigwa omonto okoita omwana mokorusia 10 atare kondetera ekiagera abana na egento kia maana omwana oyo arakorusia ase atambe inche erieta nkorokuinuka gesare birundu bwane ere ng'umbu iga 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 nacha mogondo korora omogondo oyo one na inche naumera bono engaki twakinete intwe amanyete mang'ana ande intwe gekwagenda bwa omanyete na abana ogokora ki okonyora abana na efaita ya Nyasaye okonyora kwanyora omwana okwarera buya okomorenda bono abasubati barero twakumiri ng'a omosubati orusia omwana oita ekegwa Nyasaye akoeire konywa chintetero otamanyeti nchera ki ogokora ki ogochinywa gento eki inche nanya korora na omong'ina ande buna inche nanyorete abana batato nkabuga ntare konyora na banane omoreri bagacha bagasira bono nkoigwa omonto okoita omwana mokorusia 10 atare kondetera ekiagera abana na egento kia maana omwana oyo arakorusia ase atambe nabo oraita omonyagitari oite omosigari oite chinamuna na echinyinge omwana gekwamosomirie akoba abana bakinirie ebinyoro tiga mbatebia abang'ina aba baborangi abana barentire oborabu bare eye ekero nagorete oboremo obonge arenge iga obo na oborabu bwa abana bakorete ki basomete chibigibigi echi chikombogana aya na amakoso mokorete amanene mobwenerete koiruka oti mosibu chibwane eng'umbu aria mogocha kondoga mosibu ogosibwa bono rero obong'aini mboro gekwanyorire abana oroche ng'a aba baisanire okorenda igo okogenda family nyagitari chenero bwerese omonyagitari bakobange buna ebwenerete igo nabo tomanyete ng'a okogenda orobereriwu okoewa gose mbite bakare kobekerwa gose igo nara aimanyete. Inche bono esida yagerete nabwate omosacha one boronge togaetana nere ekero twaetana nere nkacha nkanyora omosani onde tokaba nere ekero twaba nere bagacha nkagenda kwenda esindani ekero naenda esindani mogaka nagokora egasi ya okorema ebisima nakorema echoo nkarora na esida iga nkonyora egasi eyio na inche natete komenda mosigo onde ya family ekero naenda esindani eria nkanyora ebaganti ya amanyinga nara amake ntorikobwana na family lakini nkagenderera kogenda ekero nagenderera kogenda nkanyora omoisikete omosini iga nkambeta esindani ekero mbeta esindani inche nkairana ekero nairana nkagenda nyomba ebaganti eyio nonye twakobeta esindani eye torochi gose esindani eye ekero twakobegete esindani yokoba mosio kaboria bono naki ngokora ase eng'encho omwana mbwate na omoke naende ndenda gotwara mwana onde saii ebaganti genda aye gokoigwa omwana otumire ende okore ki oirane inche ngaenda nkaba nkateba nonye tinaiwa omwana kagotuma tiga ng'irane mbaere ase nkagenda ororo ebaganti ngaitera amache bagapima ebaganti eria ndande ekero nanyora ndande nkang'ia korera nkabatebia inche bono egasi nsikerete ntaete mongonye ase eng'encho inche na esindani ngocha ntaeti konyora mwana onde saii ase eng'encho abana bande nabakenire emechando nekona ngokora ya ogochiroche rende naegochi besa rinde tingwe bande bane barara ncha bono bakagenda bakang'a chintetera ekero bang'a chintetera ntareti ngacha nachiroo chinyomba nkabera nachio chiamatuko abere ekero nabera na amatuko abere nachirochi ngenda bwa echirani oyo orenge anti nkamotebia anti omanyete naende iga nabeire enda naki roche nogonkonya ng'a tinkwenda nyagitari ase konya kobeka esindani nkamotebia ng'a inki bakonya nkamotebia ang'a chintetera ekero bang'a chintetera echi ebaganti ng'ende mbeke inche nkabatebia tinkonyara kobeka ebaganti genda oteme enchera ende yiosi obeke ngacha ngatebia anti oyo akambekera ekero anti oyo ambekera inche nkairana nyomba kindaire botuko amanyinga aya ang'e goeta
Kena manyi ngaita yani ngitote change saa 3 ngaba makamambi ngaba kire singo tuko igati bagantei inji nyagitari ngaba tebo ne igati mbwati nguru juwe kanyagitari none bibi teyo none shiringi timbwati na kingoko bagante atema njene ne onsi bakoreki oche ngagenda kana ikoro esidiria manyi ngana gasene gweta akameka gitano kero bameka gitano bakambekera amache akasene gweta kero gasene gweta bagantei bera gaigae isai gasi nkokorere kingwerere ntingabera ororo gagira mambesimi mama gacha kamuna kiule ngamate nande ganje nakula hande niki kamate na rekonde sinani kanga nganya mametri sinani na beire ngati kwanje rusi ngamate ye abanyagitari banyendusi agande gono tembia wakara ngamate ya mama gande nsi agande bono goro tembia wakara ngamate ya yambo benakora lakini nasengenje njena tete mwana onde sai lakini asema nenga nasabiro kwabe asa malita ngoro Justus Silimani oibori nande batimanyikana tubona mtoto wa Mtanzania kinyoreke kyaburangi ne kinyoro kiana njingokera buno mugambi we kinyoreke n'abantu aba babwatire n'abashukiwa n'abanya kinyoro bane gose n'abarayi balingo rase kinyoro ngageta basubati aba magoso mbato getanaro yo kurusia marito na marita ya maramiko tokonyora kurwa basubati begartu aba ocheti igo bagoteba muchinga kichinyinga bakana kinyagitari ne kinyagitari bakanda kora bakobutushindani kitali chingiya gose family bakorerwe etalingiya na family etalingiya twari gusaba abanyagitari baito barimo kero bakira asimore asenge njokorrekana uko obolemeru obora asenya gitari na family emoko bakorera mubakore family ebwenerete na inde ekobatanga mbanyora abana basubati ya musto kartwa babwatitie twanyora chinga kichinyinga bakora mekasenge nchaba gakababo abasubati aba babo mbamenyete na bagakababo abanyomete bakabareta bakabatige kenyoro bakagenda gutara negaro bachiete gutara abasubati abarigire mpango wa kando mipango ya kando nere ya bairoborito ekero ya bairoborito twabasugumire twabaikereire egere tubaburi omochano none babwate kwanyore batigeire abana abagosoka kurujie chinya esenge chinyangi chabo asenge chime chandere se family yabo bande bate banenchara abande bate bagakababo mbali ko baikange abo bashurikire buna abangina babo ikobono nchege ntonare kusaba eke chinyagitari chito cha Kisii County nabo usaba Kisii County bali moko gushugurikira abasubati aba ekero bachiri chinyagitari chino litangani kora bakora counseling karabuli musubati wacha gukora family umuchando kyobate kurwa se family yao abana mbarengo bwate ngakimamenyete no mugako ekero kwamenyira umuchando no musubati no mugako nabo ku advice yoko mwana okumokora family none ye myaka ere gochibosyo ekero bara sukia abana aba babo gusara sukia abana aba nabo konyora umungina bari no mugaka lakini umungina nero uchukumika se family iyo kugorera family ndagera koira abana be sukuru kwanyora umuchando abero murito monene mono umusubati yachikurigereria anyora bado family mwamukora tetelingia obero musigo banyare kano rusho buritobo patire njenge ndorare gostabia basubati abaminta bake kegori kiabono togokina ekero bokongu no bwa konyorire kwere na somo nyagitari before atarangi akugushugurikana gokorwari mubori nga ekero kuona na nyorro musigo buno yega mbo semi kiago kwa buno nyagitari asenge no basomete na no menye tamangana muna ibarago semi egendo bwana tokora muna omwa buna ayo client kiabo kwaga ndororo kemono asenge njenge ndubune gichintetera muna ntu abanda baitu muna inchumura iwe kenyoro nkiendo mete asenge njo for example chintetera chikwa monto yega ndege tanga ntachiete sukuru ya bunyagitari ayo munyagitari na uchete sukuru bunyagitari obwana takosemi musubati yo chintetera chikwa mwa enchero gosomo shugurikiro mubekere kolengana muna chibwana takobe kwasenge njega to kwaboli ebintu binde byatabairire bigani muna ntu tasomere bunyagitari labuna ntu nabagambi nenjera to kwandore ebina bitu muna bagambi ndoko byanda muna munyagitari orandore kesi yeke njega ndonaro saba bunyagitari neki ekero umu client ikosomo omonto yago cherenya gitari buno mu ruwali yogo moshugurikira nandekera ko mwachintetera mo instruction cyoko madaina kiabona kutumeka chintetereje egere chichakoleta matara bunayi buna bono muswati buno yigwete okurukurosi igachita akabera nyumba most of the time chingurukika mwero onya tali epiki yaste kuma myogera ndeka mwira nya gitari kangu muswati yakwerte nyumba oroja muswati ya chinga kichinyinga bakoruseria marito chinyumba abange baito tokoza komanya karo borito bwa kolere kipwa rure buna ntwa para ibe binyoro gusaba gambi nturunyara konya muntu oyo nje nakero sabaiga abanyagitari baito tiga kwa chitureina egasi ereya ino abuna abanafunzi bachite sukuru mu basomi moro kingangi babona takokora abana abanafunzi babona ko bahorokeria njera egera bachakoba mambia karo babere abanyagitari bahorokeria abana nabo no yo nyagitari kwa chintetera tamanye timangana ntari chikwa mwa gusene chiamareli gusene chiokorusio borito gusene chiokolendo borito bukine egero mungano ya chakonyoro njega ndonaro saba nyagitari baito abana bado mbaga niri asense ese njo mwana onege tongwa getamanye tikende gekorusu wana manyinga nini moko bari muna abanyagitari asengenjo mwaferire gashi no mubona takokora mwatigera abaruire bari bago chinyagitari ino bakabakorere gashi ere yaino igo minisi mubone takokora gashi buneyo
ninya gitari ya gwaturi ya Silverstone eregitari mugumo ngumbwaiga nibwera kurigiririrwa abanyagitari baro mbari qualified kurwaria abarwaire mbari qualified karo musengeje umurwire karo ko umurwaire cintetere kwa matenga gendo kore gabuno gukora mweri chiko mokonya cha kore gente ngao ayo mwana kumukuri gatambukiro egento kende gya kabere oiteira manyinga na manyinga yaitero maitari yero kubaru nayo kubaru asengenjo amanyinga itekere gwetera ayo otarwete chin instruction kiri chingiya omwana oyo gachite egwiki magega akonya kurarameka ng'a indo chichi chirasa omubere one ngamuri chenchi kiechi ng'omwana ona akonya koigwa bobe naende ndochi chimbere chiane chiatwarire tofauti nkamoteba gwikeraga muchiti nkomanya ase eng'encho inche tindi monyagitari ng'ache ng'ekagerete nabere mosigo nkamoteba richibu rigiya na okogenda nyagitari ochekebo agantebia nyagitari timbwati chibesa nkamotebia nyagitari okogenda mpaka iga aria ase konya gokora family bagocheki ase eng'encho ase konya gokora family nabo bagocheki bosa omwana oyo ngoika are ekero akoeresa okorera omosubatia narorire korwa kwa Harriet iga taiyo iga chibesa nchiarenge mwane chiaye ari gochi kogora amabati nkamotebia Harriet nkogenda are kogora amabati mogendane nere bono gochia getari bakagenda nere iga abwo Silverstone ase are gokora family eywo Harriet akamweresera ekero amweresera ati omwana oyo abwate obokong'u naende abana abwate batato naende nere ore amache agosomba omanya kobarageria bono gaganeti achekiwa esindani ekonya mokomobeta naki yabete ekero bachi komocheki egatoka mosiga are akasidi korera saiti ekero asidi korera bakarora ng'a omwana oyo bono ebirengereri biaye ngochenchi bigochi bakamotebia yurane Saturday agacha agantebia mbancheki mbanyora nabo ere mosigo mabwo kware gonkani lakini mbantebia ng'irane Saturday ngamori Saturday enki bagochi gogokorera agantebia tinkomanya Saturday ekero erane gochiorora agacha morogoba kabwati chintetere agantebia maiga chintetere bang'a ngamoboria chintetere echi ng'aki nki okorera agantebia natebia mbeke ibere korwa oromeme korwa nse ng'a ase chinsagete iga chikoera gose nechiteke iga naende mente echinde na echinde abekerwa rende nkamoboria abanyagitari aba nabo basomete nabo bakobeka ekio egasi ende bagotigera ngochi bare gokobagera omosara nabo namoborete agantebia yaya anti bono nkamoboria nki otabakani tomaeti kobeka agantebia timaeti kobeka bono nkamoboria ng'ai bagotebia okobeka agang'eresa rende egento nakorete inche nkamobekera chintetere echio na echinde akaenda agachikona konywa na enamba mbamoete ya esimi bono rende karora echi inche ase akabakera esimi timaeti gose nari bamotebeti rinde epikipiki oche akarinigwa epikipiki ekairwa bagachi komosiba bakamokorera buna igo nabakwani mbia more amarieta nkoroku Moses Ongeri erieta rimanyekanete Makendo korwa ekenyoro kia Moneke ekenyoro eke tore kia Borangi kere chirani yane igo nanyorire ripoti ng'a abasubati mbare Borangi babere barusirie amarito goetani kabere gatatu ekero nachiete gochungusa nkanyora ripoti ya rura ofisi emanyekanete boigo ngateba bagende nyatieka ofisi ya assistant chief nkabachi ripoti bakagendo baganchira na ebinto bagokora bionsi pi ekabeteria bagambekerwa ofisi bagachika ebarasi eche Borangi abanto ba ekenyoro ase barang'e egachikwa mpaka tarehe 28 echi chiarenge igoro Jumatano ebarasi eywo ekaba buna yaganeirie abanyagitari mbarengo omonyagitari bwa sub county ogoro Gonchieko agacha na abanyagitari bande nabo iga abanyagitari ba ekenyoro mbarengo ase echemani ekorokwa Alfred Orwaru abasubati abo baganchana buna bagokora ebinto bionsi pi egaikera mpaka omo sub county daktari akaratiga abeka amang'ana aya ase amatangazo ekagera abaobisa batumirwe gocha na abasubati abo babere nyene oria ore omonyagitari na oria oyomo obo orusetie oborito bwacha komoita bakagera bakamanyekana nabo barenge oria oyomo orusetie amarito goetania abere atato iga aigete kogenda echiro bono iga abaobisa korwa ofisi eche ya magaseti baikira nabo bagenderete koboria ng'iki gegenderete ki bachoka roche bosinto gokora gento kieke ntomanye ntwe egento gioka ngeri ng'aki ntotageti binto ebi chikoirorerwa maa nonya nabakero kende saitani agotumeka
Nyasaye bakonye batige gekora goita tole bigori bire bocio egekora marita bakorusi nabo konya barusirie president barusirie mugabana na abande gocha negetongu geke gitamanyeti gitarakora kebe kindi gionsi igora botata gitokore boigo abanyakenyoro bakimoya goteba tokigikiria serita ria Yesu na maene mo goteba kabisa abantu abapasa beru batige gente kenke bakabere ayakera goche kabere ne rio kangaki aba bakorusi mbarate bakene kiabo ngambara kibakorusi lakini maritaro barusiri eria goteba kana ngoyo kurukurosi na ruseti chibarongo igaigetaga teba ngayaya no botutu karibu ageretaga kwana omwana oyo omurenge lakini gabuga tiga bu muntu manyete bono nere na Nyasaye gekora ntu tukaniri na bali bamanyete mbali kuruga goteba kene bebisete gose bono eripoti yajete ng'abantu aba bairu kotini egere batware abande barorere mbaji gokora ebintu ebiakara biabeire ebintu bikworokie kiini ekebe nande bikorete ense yaite chikorokana bo begekora ense yonsi biese gotoka ng'amarita ya kurusi gware boigo bantu mbagotoka Kenya ekiara babori tugule bakaunga inkio kori na goita abande bagatambira ng'a nenchara abande bagatambira emechanda babwate eyetari bagekora abantu mbaro bachande gete kobabua barabwine ira yabo otatigo burisa itani akobangaina Nyasaye borokinga goitamura abantu bane mogokora ekagere gente gekaroka tutamanyete bono abwaro gero maigete na baire tubakikweresi bo kamba maite na batebe tigu neririo kanga family ebakogenda kero kindi bagokorerwa ebagokorwa senjeri taringia na ichiturena n'abantu bali bare kosi tayo munyagitari yo ubate experience yo kumanya sindani bako babetani ni range njoki asenge ncha abantu banjiri kibese bono yakogenda obetu sindani ende yonsi yataka mara shida bono kera betu sindani oranga wairuri bakali okore bikori biaye biamubwaterani ase gontu atebe tigu gaika na abanyagitari bali gabatete kana nyagitari ikiwesekana esie kugwetera simole